Xa ungekagqibi ilobola iba ilakhi gqithi xa owakwakho egodukile angazubuya enomyalezo anawo osuka ngakubantu bakho wapho. Yake yenziwe loo nto kum. Wafika lo wakwam wathi bathi abantu basekhaya ubuya nini? Ndibuya nini entwenini? Nditsho ndiyahlamba elo xesha elo. Ndibuya nini entwenini? Sendiyibetha impume ndiyigobe ndide. Uthi hayi kaloku yayilobola ungayigqibi gqomatyhulu. Ngoku akugezanga ndiyogqibela ndaqomba ubani utsho kum. Ndatsho ndivala amehlo mba. Ndathi ke mna ke nkosikazi impendulo ndiqinisekile uba lo mbuzo uthunyiweyo ulindele impendulo uzuthi ndithi phaa kubantu bakowenu ndisaxakwe nguwe, ihlobeli ugeza ngalo. Wandikwazi ndikhawuleze ndiphinde ndiyowuphinda. Yebethuna ndingaphinda njani na umntu epetsula ngoku? Ndiphinde ugalele enye imali kodwa usapetsula ngoku ngoba ndiyawubona mos ulayini wakhe umhlanga. Nanini angandishiya. Hayi ndamnika lo mbuzo. Ndathi khawuhambe uyobabuza ke sisi uba baxelele uthi heyi ithi le ndoda ndisageza ngoku ke iyawuthi mhla ndayeka ugeza ngayo. Hayi zangaye tu. Hayi nathi hayi. Hayi laqoma ubani uzawudibana nam kakuhle. Ndingubani mna? Tyhini.